Naa, chiba. Ein wunderbares Date mit Tuesday erleben. Sobidan chibadu balyabandaglarn ansum? Ja, ich seh schon. Die gehen alle fremd. Gonish. Fin Platz Tukalisi. Ibuka. Warte mal, wir fragen. Nepi yikabu chushna? So, sie erntet immer noch. Ja, warte mal. Schau mal da rein. So, er heult. Warum heult er? Das ist Wahnsinns. Ach so, wegen dem Grabstor. Pass auf, der Quicknick steht auf Lemmy. Vizepräsident. Bitten, sich von Vita zu trennen. Schluckt er ei. Jetzt hat er sich getrennt von der Vita. Wieder eine Beziehung zerstört. Vita wird wohl ganz schön sauer sein. Vita. Ach, das ist die da. Eine Todesfeindin. Ja gut. Damit kann Bredel leben. Aber wir können da ein Techtelmechtel können wir da nicht schieben. Geht das da rum? Nein, nicht, oder? Im Grunde langt mir schon eine billige Pension. So, sie plaudern immer noch. Zu später Stunde. Die Fähigkeit Bottbau lernen. Streiten schon, um Gottes Willen. Ja gut, die Frau geht heim. Ja, was haben sie denn da? Ein Trainingsgerät. Warte mal. Da mal bergen, wenn's schon da steht. Meister Quicknick, wo ist denn der? Der nickt da. Scheiß den Keaton, um Gottes Willen, was ist denn los? Einen warmen Mantel anzuziehen. Warum? So, das Drum funkelt wieder. Donner do, oder wie? Pass auf. Emol salutieren. Muss sei, gell? Kancha. Nistvo. Samish. Nafu. Onihe. Kistu. Ajinka Bibas Kalabamnau. Gazina Mona. Visitalu. So, der könnt aber emol penne gehen. Abenaki. Zau. Ubo Yashlaniko Atan. Ya Grella. Aha. Pass auf, die Schrottteile, da haben wir da eine. Wie schaut's denn aus? Bleib drin. So, wie schaut's aus mit der Kohle? Jetzt sind wir bei bissje was über 8000. Wird schon. Da können wir dann beim nächsten Mal tatsächlich unsere Wohnung ein bissje ausbauen. Ein bissje mehr Platz hätten wir eh nötig. Warte mal, das war jetzt der Zeitalmanach. Durch. Dieses Ereignis auslösen. Um die Zukunft zu verändern. Pass auf, gute Frau. Die könnt dann gleich mal da wieder weiterschreiben. Die ist noch nicht fertig. In die Zukunft reisen. Das sollte man vielleicht mal ausprobieren. Ja, bei der Bredel aufstehen. So, mal schauen, die so. Draußen hat's gefroren. So, er ist auch wieder fit. Die Militärkarriere einschlagen. Vielleicht sollte man das noch machen. So, da schwappt wieder mal die Scheiße über. Ja, Freunde, ein bissje warten. Sie schwappt noch. Pass auf, Wickerl. Ein Kuchen gibt's zum Frühstück. Er muss wickert. Und er möchte die Schule schwänzen. Als selbstständig registrieren. Geht doch. Erfinder. Mach mal. Der kann da e bissel was zusteuern. Wie schaut's denn aus? Was läuft denn da? Natürlich. Das Handy unter der Dusche. Ja, Kumpel, Pech gehabt. Wird nix mehr mit Schiffen. Und der Alois, stramm in Uniform. Da schau her. Zur Schule fahren. Heit net. Und die Philomena hat die Fähigkeit Schreiben ausgebaut. Level 5. Im Rathaus Unterschriften leisten. Warum? Ach so. Wegen Registrieren. Die Tori. Rätselmarathon. Mache ma. Streich in Schule spielen. Erfinder. Mache ma. Wer das? Und den Lucky schicke ma jetzt. Schrott sammeln. Wart einmal, wo ist der Schrottplatz? So, da hat ma lauter Schätze, gell? Sag einmal, wo werfen se alles hin? Zum Wohle der Kinder. Ja, das is der Alois gut beschäftigt, tät ich sagen. Der Jared. Den Teenager beleidigen. Der Red Funke. Die Sandy French. Harpa Breslow. Bejua. Arbugla. Er wollt ja auf das Herbstfest. Dann schick ich mich um. Da kann ich sich gleich mol Brotzeit holen. Hey, der Styles. Hey, der Kotto is ja voll schön, der Styles. Die Emma Haschi flennt da. Zart. Tashtu. So, kummt in die Küche. Hab ich zugestellt. Mit dem ganzen Klump.